akakwazi ukwenzanto ubhuti ulobola isikade umuntu ongakwazi ukwenzanto ubhuti ulobola isikade umuntu ongakwazi ukwenzanto ubhuti Yo, so late. Sitya ngasikona nabidane nabo bakhe. Yo. Hi bo, bayizini badibana nawe uphuma kwenze njani? I've been waiting for you. Kunini ndikhangela isitya apha. I want to make myself a cereal but awukho. Khangela isitya? Hayi bamfundini awusazi nesitya kuba siphi? Hayi yaqala into yakho Sipho. Uwe nje umuntu oqala undenzela. Okay boy, okay. Yo, Nokwenye izitya zakho kwabo. Yo, kaloku ngumuntu oqala undenzela ukutya so. Okay. It's fine. That's my job. Ndakwenzela quickly ukutya. Hey Sipho ndilate noba late mfondini. Galela nalo ubisi utya ndizolifudumeza nolifudumeza because so late ndingatsha ngumedem. Yo, ndingatsha ngumedem. Nam ndilate esikolweni yazi apha ndifike ndakhangela apha icereal nezinto ndazibona. Mfondini ndilate khona apho bendiye khona. Musuka. Mbuzi ingxaki zam. Hayi kaloku sentsho maybe yabo ingayinto interesting so nam ndizoyazi yabo. Hayi uzandithini Sipho? Uzandithini indaba zabantu abadala? Cela ungixelele. So ukhule lo mhlobo for uba ungafuna indaba zabantu abadala? Kaloku sentsho nam kwenzela xa ndikhulile. Hayi mntana ndini, hayi. Yabo, maybe mamela kaloku yabo nam ndizo-experience ulife xa sendikhulile. Yenza uhambe ubheke esikolweni. Yo, kodwa Yamazi mama kuba ngunomeva uyanditsweba. Ukhe wafika weva uba uselapha eli xesha. Uzoxelela ngba. Ubheke esikolweni. Uzoxelela ngba. Yesipho, hamba ubheke esikolweni. Uzoxelela ngba. Nandithi sileso bayi-2 up. Ndiyonqena mna nokonqena esikolweni don't be late. Ngiyakuthetha kakhulu. Yo, hayi, lo kuyenza uphinda fa. Animamela uthi uqale phi na? Ndikuthuna lo mntana hayi ndiseqabazini. Kaloku Ukukhela kwami kwakho nguwe undifake engxakini. Nguwe nje lo muntu And uyandidisa emsebenzini wami Sipho hamba. Ngumuntu okutshilo kum wathi uqale endaweni so xa ndifuna uyazi ke ngoku ndirong. Abantwana bangoku. Hayi bona ndiyacela. Uyayifuna le ndawo ke ndisuka kuyo Sipho? Ndiyayifuna. Ndiza kuxalela ke mntana mba bendiyephi. Bendiqale etown. So are you happy? Andikho happy because uthe kukhona indawo uqale kuyo. So ngoku uthi kukhona indawo uqale. Hey, boys, nasi isikhathi namhlanje. Ima ngidolo ukuthi ungevuko enhloko wena. Ungazisana kahle neblazer majika uthi ngibulungisa iblazer lento. Ulibele ngane nayikhaya. Ngiyangizwe yesikole. Ibiso yini? Yani ni ya? Le kuijambe kuna nani ameni
Lelina mntana. Ntoni papa ityana uhluthi thatha ubaba ubheke esikolweni. Sizongena isikolo. Yitya. Wow. Okay, mama. Yahamba ngoku. Okay mntanami. Okay. Hayi ndikubonile futhi ufundile. Ufundile ngoba ilayiti yami ilayite kwade kwasa. Hayi ndizamile noko mama. Thembi ke mntanami. Asithembe ubhale kahle ke va. Okay hamba ke ndoda abanye bangakushiyi. Hamba mntanami bye ndoda bye. Molo mani. Hello. Molo sikalosa. Awusemthe into nosbenje na wena? Yo kaloku sana uyandazi kaloku mna ntombi. I'm always like this. Ekusena ka bethu no 10. So, kaloku sana ndizoka esikolweni. So ndilovile. Ungayilibali ke sabalovile intoni lovile usoncokola nawe. Abantwana babhaliswa ngubani? Zininzi invigilators kaloku sana esikolweni. Wow, ndizawuzazela phi nezo nto zini? Hayi ke sana kaloku. Uzawuyazi bethu wena yimini. Qha ndizelele into enzileyo azokubona ke sana. Sihlale phansi. Azoyibona yintoni? Hayi masichophe. Ewe masichophe. Ixele. Zithi sana ke into ngomama. Abantwana kuba bekhule kunye nathi sisoloko sikunye. Yabona wena ntombi. Ngoku ke mnaki ke sana ndibana intikele. Sendibenzele yonke into so ndifuna wena ungabisawara kwawara everything. Yonke into ndisotile isisothethe ndisifuna soloko benje. Like asisinjina mose yabona nawe wena chomi yami. Hawu ndihlamba uxolo sisi. Hayi into yasowara ntomazana sowara wena chomi yami kaloku sana uyayazi ba kudala sikunye sikhula kunye sisijuni. Hayi ndihlambe uxolo sisi. Ngoba bengazazi ba ndizawuthatha ntoni ndidibanise nantoni. Hayi nase-university bazobagunya abantwana soloko begunya kokoko. Bazo nase-university naseklasini everything nje is sorted wena sowara yeka nje umntana akho qha sukahambe kuziselela. Ixhala lam linye ngase bangasikhoqi. Yo hayi sana wamntana kaloku sana umntana emi-stress kaloku sana yawazi boy. Soze kaloku sana boy. Uzayenza yonke laa nto yena kakuhle into. Hayi andiyazi. Ndizithembile mna. Awumboni njani umntana wakho dani ungamthembi ntombi? Ndiyambona nje ufunda kuse. Hayi kaloku sana yazi ba flying colours. Uzawupasa. And kaloku amathemba akhe amathemba am ngokakuye. Hayi ke sana niyamazi ke mna boy. Uzawutsho nje kuqala nje ezibekwa pesana wamntana emi-stress kaloku lona udla yonke into lomntana ekuseni uvuka nge-cereal kaloku sana udla everything ndimenzela everything ayifunayo so ke yongqondo yona mayifocus because endlini ufumana yonke into so ndithetha ukuthi focus. Hayi ndinethemba ke sana wam umntana iphindeke ubaba basile ingase baziphathe kakuhle. Ngase ngoba kaloku ukutyala ukuziyobisa umntana alibala phasuka kontombi sibe singekho nobakho ke thina abantwana kaloku udibana nabanye ngoba nyana amathemba ndiwaphose kuye. Hayi kodwa siwara wena sana sosidrayiva ndinemoto mosisizoloke sisiya kunye sisiya kokoko sebacheka phayana. Andazi bangendini into ngaphandle kwakho. Hayi chomi yami always ubuyobheka ndizawuthatha silokeni secanga kwakho kokoko. Wow. Say sleeper boy.
How's it Rashid? Yo, grand nje yami na. Namshapho. Sisho ubhale njani iphepha le-therapy? Bhale kahle nje ngibhale njani. Nami ngibhale grand. Ya, ngihamamela mfethu yabo. Sure. Ngiyaleqa kodwa tsoyi ngiphumelele ngabe Man, gome man kwezomleqo man. Sisho ukhweshin wane benjani mfethu? Hayi mnandi nje yami. Ku question one yabo. So bhaleka nje. Qhaza nje. Ayabona mfethu nje make sure. Sikile ne? Ya, usuka ku question 1 mfethu. Yo jonga mfethu le webe customer siyibalance apha la equation yabo. Ya, but ke mfethu ndikwabazile bra yibethile bra ndibethile kakhulu. Jonga mamela nje. Sure. Ya, masiphinde sidiscuss le later on yabo because ngoku ndiyaleqa yabo because lokhu se-rushing. Mamela khona iwe engayenza ngapha kume yabo nje. Sure. So mamela ke ngoku. Eli paper that's why sithi masidiscuss later so bese nexesha lethu yabo. Cha half 6 mamela. Haya wena namaphinga wena Mamela. mfethu ngizokubona ke bra ne. Mamela. Jonga mfethu man, isithembiso sethu mfethu masingasilahli ngiyabona. Asoze. Themba boy ukuthi nyani. Promise boy. Hayi ngimise boy, ngimise boy. Eyazi ngizole lakho mfethu ngikuthembile mfethu and alifuna uba iphoxakala nguwe mfethu. But nami sawuncedisana ne-wallet lami mfethu. Ayisali. Ya bura Mamela. Sure boy. So le not funa siyenze mfethu senzo le not funa siyenze ngifuna phakum ufike 6:30 yabo ngoba ixesha ngo ufike 6:30 phakum so xa sewufikile phakum 6:30 sawufika sithethe ngento ehlamba iphepha yabo because kukhona le party funeka uba siye kuyo yabo then sidibanise zawuyenza uba siye shipping yabo into ezidibene nepati mfethu bohlamba iphepha nje relaxa bohlamba ingayole la mfethu aliyabenzi kuyezifani manje poison mamela bohlamba iphepha masirelax sidede Lubra sikhululeke utho kanje boy xelele usitho ngiyinto ikhona phaya mamela mfethu serashini man something asincole nje yabo ya boy fike pha kum 6:30 6 ahamba kanjani okay ne ngibona so poison Yo, nexesha selihambile ke sana sihlobo sami. Yo, ungcokona indaba zandibazisumakoti kaloku saniqweshwe sibe nalento bendiyizele intombazana ndini. Ndifuna ukufaka emsebenzini wena ntombazana ndini. Andinayo grade 12 andithi. Ikhona wena iproject ibike yakhona apha enentikene elalini. Ngoku ke mina ke ndinama connection. Uyandazi kaloku. So ngizaqala ukubeka ezintweni. Intombi ungabi interested ndinenqwaba yabantwana endlini. Yo uzawutshintsha life wakho sisami inematshi. Amdakaba. Uyekele ngisoloku lila qoqoqo. Kaloku ndiyakuthanda uyazi loo nto leyo. Wow. Ndiyakuthanda kaloku natshomi yam ndiyayazi. Hayi ndiyayazi uba unothemba kaloku tshomi yam. But ke kodwa kusala uyazi uba ndiyakuthanda that is why. Hayi kodwa sihlobo sami mandiyincome. Umva wami uphethe. Awuphethe Sisuka kude. Uyayazi bathi sisuka phi? Sisuka kude kakhulu nganami sisuka. Yes sana. Wow. Hayi ndiyakabla. Because kaloku ixesha limkini. Ngoba kwakunalo mntana. Wow. Uthi ngalunga kuhamba ngezinto. Hayi kusibenzisa amadoda. Uzawulunga sana. Molo njani? njani Sela kunjani kodwa? nami ngiyaphila Selinjani iphepha ke esikolweni? libalekile Ngibhaleke kahle noko kuyafana bagcina ethemba loba noko ndizawo uma le results ezi-right xa kuphela unyaka. hayi noko hayi Muhle. Hayi ke wethu Akasalaqazi ndakaba. Wow. Hayi Lo wakho uzawuthobe ndiyayazi ke. abe ndithenge ishukuleqa ngapho. Yayazi kwa yena esama lo. Sizawukhwaza sikhwazile. Yo ke lona hayi ndizamnamleqa lena ngokuba yomjonga into abana uzawuphendula thini nangephepha belinjani kodwa hayi ndimthembile kaloku boy. Uzawuthikela kumama wakhe imistress ndakaba. Okanye uthi ujonge ukuba makayochola amalogo ngoku. Ndizomkhangela into otya abanye. Yena ke njengoba ubhale njani umntana wakho. Yazi uba uzawufika ungene ekamereni. Ubuto loboliskhanda umndonga kwazokwenzanda ubuto loboliskhanda umndonga kwazokwenzanda Sibo
Sipho. And then wangena emnyango ntombazana. Awabulisa nobulisa. Kuntheni ungabulisa? Uthi molo mama. Ungilahla ngobhaka ebusweni. Ntombazana. Hello boy. Utheni kuya kumntanami ngene ungabulisa ngemnyango. Walahla ubhaka wakho efront. Molo mama. Molo dad. Kunjani? Phela mntanami njani? Nami the right yavuyengo. Ngavuya mntanami. Okay. So ngicela Uhambe njani esikoleni mntanami? Ndibhale kahle into engangozanga romnyama. Because nawe ungene wanisurprise ngento engayaziyo. Ungenile pha emnyango awabulisa nobulisa. Walahla ubhaka wakho efront. Uhlala efront ubhaka? Ahlala front ubhaka uhlala romnyama. Ngoku mbethele ngobhaka ngathulile nami. Didiniwe nsuku Ubhenjani? Iphi place? Isebhakeni. Oh, uyawashishina namhlanje ne? Yebo, Wayithe kube ebhakeni. Okay, Sipho. Lapha kumbeke efront. Ekamereni. Jeez, ngiyothatha ubhaka. Ogqiba kwakho mntanami. Ungincede ngalapha sizonijongisa iphepha lakho elibulibhale esikoleni namhlanje baleme njani uze nami efront. Follow mami. Okay. Lo bhaka Sipho. Yeza. Please. Question paper ngalo Sipho ngisakumindile efontini. Sipho. Ndithe ne question paper kaloku. Ndilinde wena apha. Sinezinye into ofuneka ngizenzile. Sipho. Uzothatha ubhaka umbeka apha question paper kodwa uzungayiphethanga. Ndicela question paper boy. Uzohlala apha phansi. Ndiyakufida kaloku khona ungakwenzeliyo yona. So ngicela ne question paper mntanami si-revise. Hayi kagoba silwanga ndithi uthe iphi question paper imandi wena. Yes mntanami ke please. Ayo. Yeah. Asizoze naye mhlambe ngawo andawe. Uzambona kahle ke umntana kale mini. Angisoze mhlambe kwa andawe. Madam. Yenzi washing papandle. Ngitakaba ngeblue mask kaSipho. So Asoze ndihlambe andawe. Anawuhlambele ixhego iandawe mina. So awunohlamba andawe ubhatala for into kahle kahle wena apha endlini mhlawumbe ngicela ukubuza. Ndithathe nakubiza ndakubeka bayithini. Madam, ndiyawazi umsebenzi wami. Kodwa yona iblue mask soze ndihlambe lezi zami izandla. So iblue mask lena ngenanto so inantoni so called blue mask inantoni umntana? Ayibona ithi yagodolola. Simkika Ma, siphi ingqomo sami kaloku. seqandeni ma. Ndifuna ingqomo. Okay. Yandisowenzani ngidithima kuyothezwa kaloku sisi. Niyathanda usoloko nindibona ndikhwaza. Bengisanele sihlala. Hayi suka. Uthi ndiye nomntana ndembe kuse kwanqaba nezi sidulini. Hayi ndikho ngumhlaba mhlawumbe nosincede. Okay. Yandiswa? Ma, uma xa nindawo napho. Hayi sesiziya mama sesizogcwala ingqondo. Ya ke. Yo, Yandiswa? Ma, Kuma xa nenzani ngoku kutheni ingqowa zase zalamba? noko kudala mama sisebenza thina. Yo, ya ke. Uthi mina ndizawupheka ngantoni ke ngoku? Ndizanibona. Andininzi noko ya. Igcwale phuma. Thixo. Hayi ngamazi. mama. Ngamazi. Anihlale phantsi lo gama ubhuti wena asenzayo. Kukhulu mama apha kule ndawo. Ndithini ke mna ke lutho? Mama kodwa uyayibona apha le nto le ayizusebenza le. Uthi kunjani na Toto? Komile mama apha le ndawo but ndizozama. Ayizama mntanam imbi lanto kwela xande. Imbi nyani. Ifuna uphaxeka ingakumbi emntwini othi gqe ngemva. Hayi. Ayibukeki tu. Hayi ayibukeki mntanam ayibukeki tu. Yandiswa yini mntanam uzawuhlala ke ngwe ingxowa ithe gapshu unqema zansi.
Nje sengibe nguwe lo bhuti wena sewugqibile ufuna ndifuna nami de ndihambe university ndiye kusoko nditheza oko. Hayi mntasiyazi uthetha kabuhlungu kanje kuzolunga mani. Yonke lento yenzekayo ndizawuzama uba kutshintshe apha ekhaya. Ndizawuyeka utheza. Ngeke suwara mani. Wena zimfihlele ntoni phantsi? Hayi Uyomnena ke lo mama. Igcwele phi le ngxoweni kangaka? Ngiyafuna nje nipakanyela umntanami igcwele lengxono ifuna thini kanti? Hayi andinazi bani kanti. But andincedisa ntoni omama ndiyabona uba nam ndibhizi apha. Hayi wena noko bhuti unyaka ukugqibela lo. Umntu asekhaya ngunyaka wokugqibela but then ke nani kufuneka nihlale nizimisele apha ncincisana nomama. Hayi sozama nathi kulo nyaka uzayo noko ngukudala. Uwesi namhlanje sibuya nasesikolweni. Sanowara mani mandasi. Yonke into izawutshintsha. Uziqesha uzoconfronta na wena kwam ba unohlamba blumas wena. Ithathwe nguwe le nto izimpahla zawupakishwa nguwe pha. Ifakwe ndimi emanzini. Mamela ke Ngokuthi uneke kangaka uyithi le blumas ngathi ne something ngoso manzi ngasosihlambe nje. Sosunginceda lo flame. Mamela ke soze ndihlambe isipho ba iblumas yakhe zangaphi na ifake. soze ndihlambe yabona le blumas yalo mntana kungakwazi ukwenzani ndixolele uyoxhola amaphepha Mntanami ke lona ngasekhaya because wena ndixolele uyoxhola amaphepha because awuboni tu awuboni nix apha kule blumas is clean. awuboni Nicikiwe ubona nix into le Ngane nami. Sipho. Wena sinethi sobabini uzosihlala phansi practice. Hlala phansi sisebenze. Swinaka mntanami, swinaka le boy. Mayinga clinic first no first mntanami. Sumoya nomoya. Siyambhadala kaloku. Sizombhadala ngasilungiselela ndithi. Yes. So okay. Ngixolela umsebenzi bengathi ngimistress wakho ke namhlanje. Wonke umama wakho. And teach but I just want to know. Sipho? Mama. Sipho? Mama. Hayi wabekisa ndehleleni. Uthe sizorevise lento ndiyibhalile into le. So i-revision kaloku ufuna kube prepared for i-revision kaloku ndoda. Ngokusho wafile wabekisa ndehleleni. Bekuyi-last paper leyo. So ubhalanga kwi-last paper boy? Ndibhalile. Last paper ye-physics asizophinda sibhale like ndiqobile ngoku. Anilwanga nawe can't funa practice mntana and we gonna practice Sipho. We gonna practice. Ubeke isandla ehleleni ndifuna ube relax uthi hlale njengami to mama and then emva koko tell me ungiqalele wohlula ke lephi le nto beyenza so excellent wena expect 100% up mama usho mama okay ke mama Wami ndihamba ke ngoku ndiyatshayisa iyabonana lezi kuzayo ndigqibile yonke into phana uthatha nje ngofudumeza ayisenomanga sana ogqoka ndiphoxe wazakule smile ntombi hayi bo medem bye medem yo ndidinwe ndiyafa ntombi hayi undifumene umsebenzi wabaphakama itshomi yakho yho iyawo yintoni ngoku hayi undifumene ingathi ndizawubuyela emaphepheni esitratweni uyabona ndihlele namhlanje uyabona la mntana wakhe ungusipho ungakwazi ukwenza nto akho nix akazi nditshisa itsha sakhe sontshela uba sihlalaphi thixo elegula kwabani lo mntana bethuna andenzele namhlanje ndithi ndizihlambele iwashing xa ndithi kwi-washing basket nantsi iblumas yakhe igodololo ide yangathi ifuna umma uwome hayi ndisentweni undifakela nee-underwear zala mntana kungazinto uthi kutheni nasi hayi ndizawubuyela emaphepheni umntana theni
azukwazi mhlawumbe nento yakhe le yangaphansi yanqini. Ndithi iblumasi ndiyichwethile ndiyibambe ngephethi ndayisa kunina phaa efront bala kunina usoloko ehleli phaa kwesaa situlo kwezaa khawushe zakhe. Bethuna. Akamana sendiza konela mfazi. Ndonele ne andawuhlanjiswa iblumasi. Uphinde uyithini ke ngo? Khange ndihlambe. Soze ndihlambe iblumasi ndingubani? Ndingunoluntu kayi-1 soze ndihlambe iblumasi. Ndithi ide yagodolo lo mntu ide yagodolo lo ukuba into begodolo ithi ngathi izawumila iinyawo izawuma Zimkhitha ini yebo. Hayi ntombi ndidiniwe ndawo ukhwaza abantwana hayi abandiva shem zimkhitha nandodwa sentweni. Wow, hayi ibe uzele ke wethu. Hayi wophulula uthi mfazi awuva nale ndlala. Izawuthini nasisi? Awuva nale ndlala ntombi. Igquba labantwana abangasebengakuva. Ukwazi noma mawukhwazo. Hayi kodwa nababhetele kunasa sport bread sikaphakama. Uyabona lowo. Hayi uyambona lowo. Ekunasithethe. Yewethu. Hayi khawenze ngaloko udala ndihambisa indaba. Khawenze ngaloko. Yaphela inhloko sistress seza andaweza abantwana ngaphakathi. Hayi noluntu khawumisisi. Khawuze nesineyifo. Thuma kwabantwana bakho eligqibela kuthi ke onye lalo ke lothenga isineyifo. Usuthini abantwana bakuthi ligquma. Hayi ngakuzele gqithi kule ndlala ntombi. Yelele mama yelele yelele mama yelele yelele mama yelele Isifundi sumdonga wasubenzana hoputu lobola isikade umdonga kwasukwenzana hoputu lobola isikade umdonga kwasukwenzana umama kayithuma umxelela ngamalungelo umama kayithuma umxelela ngamalungelo. Ngilindile fondile kuzongixesha manje kunindidala ndixelele ufika apha ngo-6 wena ngofika ngo-7 apha